moni mpingo wose tithokoze Mulungu kuti walola kuti tikumane mu tsiku la lero limene mwa miyezi ingapo yapitayo tinangogwirizana kuti tidzakhala ndi nthawi imeneyi yophunzira mawu a Mulungu ndi kukumana pamodzi msonkhano. Tithokozenso anthu amene munagwira ntchito yotamandika kumakumana pafupi kukambirana komanso kuonetsetsa kuti zinthu zonse zofunikira pa msonkhano uno zikhalepo. Pachifukwa cha chimenecho tiyamikire zedi. Monga tonse tikudziwa tabwera pano kudzaphunzira mawu a Mulungu. Ndikupempheni kuti chidwi chathu tiyike pa mawu a Mulungu, tisaganize za kunyumba, kuti tiphunzire mawu a Mulungu zimene zikakhale zothandizira mpingo wa Yesu Khristu. Ndikhulupirira kunena kuti anthu onse amene tili pano Yesu Khristu timamudziwa. Yesu Khristu pamene anali pano pa dziko lapansi adakhala akulalikira komanso kuphunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana. China mwa chinthu chimene Yesu Khristu anachiphunzitsa ndi chinthu chimene chimakapezeka mu buku la Yohane chapter 17. Pamenepo tikapezapo zinthu zingapo kunena kuti Yesu Khristu amaphunzitsa anthu komanso amapemphereranso anthu. Mu buku la Yohane chapter 17 tikaona kunena kuti Yesu Khristu amapempherera umodzi kwa okhulupirira. Atatha kupempherera atumwi, anapempherera anthu amene akukhulupirira nthawi imeneyo, komanso adapempherera umodzi kwa anthu iwo amene adzakhulupirire mtsogolo. Ndiye tikuona kuti Yesu Khristu kapena kumwamba kunayika chidwi pa nkhani yokhudza umodzi. Mulungu amafuna ndithu kunena kuti anthu omutsatira tikhale amodzi. Choncho n'chifukwa chake naona kuti nchopambana mu tsiku la lero kuti inu ndi ine tigawane mawu a Mulungu pamutu wakuti umodzi. Tigawane mawu a Mulungu pamutu wakuti umodzi. Titsogozedwa ndi buku la Efeso chapter 4 verse ya number 3. Pa Efeso chapter 4 verse ya number 3 tikapezapo kunena kuti mtumwi Paulo analembera kalata mpingo wa Khristu. So tithoka chipeza mmenemu. Tikabwera mu buku la Exodo chapter 17 timakapezako nkhani yokhudzana ndi umodzi. Ndipo tifuna tikawerenga mu buku limene la Efeso makamaka la Exodo chapter 17 verse yake ya number 6 verse yake number 8 tikalekeze mu verse yake ya number 13. Exodo chapter 17 verse yake 8 kukalekeza verse yake number 13. Tifuna tikaone chitsanzo cha mmene gulu lina la anthu lidaonetsera umodzi. Tili pa buku la Exodo chapter 17 kuyambira verse 8 mpaka na verse 13. Pamenepo anadza Amaleki nayambana ndi Israeli mu Refidimu. Ndipo Mose anati kwa Yoswa, utisankhulire amuna natuluke kuyambana naye Amaleki. Mawa ndidzayima pamwamba pa chitunda ndi ndodo ya Mulungu m'dzanja langa. Ndipo Yoswa anachita monga Mose adanena naye, nayamba ndi Amaleki. Ndipo Mose ndi Aaroni ndi Huri anakwera pamwamba pa chitunda. Ndipo kunakhala pamene Mose anakweza dzanja lake Israeli analakika, koma pamene anatsitsa dzanja lake Amaleki analakika. Koma manja a Mose analema, ndipo anatenga mwala nawuyika pansi pa iye nakhala pamenepo. Ndipo Aaroni ndi Huri anagwiriziza manja ake wina mbali ina wina mbali ina, ndi manja ake analimbika kufikira litalowa dzuwa. Ndipo Yoswa anathyola Amaleki ndi anthu ake ndi kutali kwa lupanga.
pamene patikupezako makamaka nkhani yokhudzana ndi Mose pa buku la Exodus chapter 17 ndi nthawi imene ana Israeli adalibe mulendo wawo choka ku Igupto kupita ku Kenani. Ndi Exodus chapter 17 verse yake number 8 weza 3 tikupeza nkhani yonena kuti pamene anali mulendo wawo ana Israeli opita ku Kenani akuti panali gulu lina la anthu kapena mtundu wina wa anthu otchedwa kuti Amaleki. Ndi Amaleki adafuna kuti amenye nkhondo ndi ana osankhidwa a Mulungu kapena mtundu wa Mulungu ndiwo ana a Israeli. Ndiye chimene Mose anapita anapanga ndi chani? Anafunsa upangiri kwa Mulungu. Ndiye zikuonetsa kuti Mulungu atapereka upangiri wake anapereka chinsinsi. Ananena kuti chani? Umuze Yoswa amene anagwira ntchito ngati othandizira wa Mose ndi amene atsogolera gulu la nkhondo kumenyana nkhondo ndi Amaleki. Koma nkhani ndionena kuti iweyo uziti ukatenga manja ako ndi kukweza mmwamba ana a Israeli nkhondo azipambana aziwina. Manja ako akangoti watsitsa ana a Israeli nkhondo adziluza. Ndiye kuti Mose anakhala pachitunda. Ndiye kuti Yoswa watsogolera gulu la ana a Israeli kumenyana nkhondo ndi Amaleki. Mose atakhala pachitunda ndi kukweza manja ake mmwamba ana a Israeli nkhondo amachita bwino amawina. Mose ndi munthu anali munthu ngati mmene ndine lilili. Manja ake analema anaropa. Chimene chimachitika ndi chani? Chifukwa kuti munthu uja manja ake aropa akangotsitsa manja ana a Israeli nkhondo amene kutani kulusa. Ndiye chimene chinachitika Aaroni ndi Hori anadzazindikira. Ndiye ananena kuti okay, popeza kuti m'bale tuyu manja ake alema chimene tipange ndi chani? Titenge mwana tike apa Mose akhalepo. Ndiye manja ake wakweze mmwamba. Kudzanja lina ali kukhale Aaroni, kudzanja lina ali kukhale Hori. Tithandizire kuti manja ake akhalepo okwezedwa mmwamba kuti ana Israeli kumene amenye nkhondo adzirani aziwina. Tikuona pa umodzi mmene unaonekera pamenepa. Aaroni, Hori komanso Mose adaonetsa umodzi. Anafanana chikhulupiriro osana ana Israeli komanso anali anthu acholinga chimodzi. Anafuna kuti nkhondo yatani apambane. Akanakhala kunena kuti Aaroni ndi Hori sanali ndi cholinga choti nkhondo apambane, sanakachinjirize manja a Mose kuti adzikhalabe mmwamba, akanangomuleka. Ndeti chimene chikanachitika ndi chani? Nkhondo ana Israeli akanayilusa. Koma tikuona kuti nkhondo anayiwina pachifukwa chonena kuti panaonetsedwa umodzi. Adagwirizana adali achikhulupiriro chimodzi komanso adagwirizana cholinga. Zankhani ya umodzi m'buku lopatulika zilipo ndithu zambirimbiri. Tikaonanso mu buku la Exodus lomweli kuyambira buku la Exodus chapter 35 kukalekeza buku la Exodus chapter 39 timapezapo nkhani yokhudzana ndi kumangidwa kwa chihema. Tikamakamba za chihema ndi malo amene ana Israeli amagwiritsa ntchito popemphereramo, koma malowa amamangidwa mosakhazikika kapena tikhozonena kuti anali malo a temporary. Chifukwa nena kuti anali pa ulendo ndi zinali zonena kuti tikafika pa malo pano kuti Mulungu olamula kuti tiyime tigwiritsa ntchito chihema popembedza Mulungu. Mulungu akangolamulanso kuti tiyambe kuyenda, chihema chijama chiphwasula ndi kukachimanganso kumalo kumene Mulungu alamula kunena kuti anthu akatani akayime. Ndiye kuti chihema chichimangidwe panali zosowekera zambiri. Ndeti maona kunena kuti anthu anasonkha zinthu zosiyanasiyana ndikuonetsetsa ndithu kunena kuti chihema chamangidwa. Zimenezi zinachitika chifukwa chani? Anali achikhulupiriro chimodzi komanso anali acholinga chingati chimodzi. Amakhulupirira za Mulungu komanso cholinga cha amadziwa zonena kuti pamene tamanga chihema chonchi
tikufuna kunena kuti tizimpembedza Mulungu moyenerera kapena mmene Mulungu amafunira. Adaonetsa umodzi pa nthawi imene amamanga chihema. Buku la Chipangano Chatsopano ndi buku lodzala ndi zitsanzo za nkhani yokhudzana ndi umodzi. Koma tingoonako chitsanzo china cha umodzi chimene chimakapezeka mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 4 verse yake number 32 kukalekeza 35. Machitidwe Atumwi chapter 4 verse yake number 32 kukalekeza 35 adaona ikuonetsanso za mmene anthu ena okhulupirira kapena akhristu anzathu adaonetsera umodzi. Choncho tikawerengeni mu buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 4 verse 32 kulekeza 35. Tatsekula buku la Machitidwe chapter chake cha 4 kuyambira verse 32 mpaka na 35. Ndipo unyinji wa iwo akukhulupirira anali wa mtima umodzi ndi moyo umodzi. Ndipo ananena mmodzi kuti kanthu kachuma anali nacho ndikache kayekha, koma anali nazo zonse zodyerana. Ndipo atumwi anachita umboni ndi mphamvu yayikulu za kuuka kwa Ambuye Yesu. Ndipo panali chisomo chachikulu pa iwo onse, pakuti mwa iwo munalibe osowa. Pakuti onse amene anali nayo minda kapena nyumba anazigulitsa nabwera nayo minda kapena nyumba anazigulitsa nabwera nawo malonda ache a izo anazigulitsa nawayika pa mapazi a atumwi, ndipo anagawira yense monga wakusowa kwake. Pamenepa tikuonapo za mmene umodzi udaonekera pakati pa okhulupirira. Tikamakamba za okhulupirira tukamba za Khristu. Mpingo wa Yesu Khristu utayamba mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 2 timaona kunena kuti akhristu anali kumasonkhana, kumadyerana, kumapatsana zosowa. Ndipo buku limene tawerengali buku la Machitidwe Atumwi chapter 4 verse 32 kulekeza 35 ikuonetsa kunena kuti anthu anali mtima umodzi ndipo pakati pawo panalibe osowa. Pokamba zakuti pakati pawo panalibe osowa, safuna kunena kuti anthu onse amene anali mu mpingo mwana alochita bwino ku nkhani ya zachuma ayi, koma nkhani inali yonena kuti anthu amene anali ndi zinthu amakagulitsa ndi kubweretsa zimene agulitsazo ndi kukaziyika pa mapazi a atumwi, kuti atumwi agawire anthu amene anali osowa pakati pawo. Zimene anthu amene ali osowa aja akagawiridwa zimapangitsa kuti azioneka ofanana, azikhala anthu oti ndi zinthu zofanana. Zindikirani kunena kuti tikamayang'ana zakusowa kwa munthu timayang'ana makamaka kwambiri magawo atatu: chakudya, zovala, komanso malo ogona kapena malo okhala. Ndiye kuti zikuonetsa kunena kuti mathandizo akamabwera chinthu choyambirira amayang'ana kungodya zitatu zimenezi: kuonetsetsa kuti Khristu ali ndi chakudya chabwino, kuonetsetsa kuti Khristu ali ndi malo okhala abwino, kuonetsetsa kuti Khristu ali ndi zovala zoti akavala zimpatsa ulemu. Koma kuti zimenezi zitheke chinapangitsa ndi chani? Umodzi wa iwo okhulupirira. Ndi chifukwa chake tiona kunena kuti amene anali ndi zambiri amakagulitsa zinthu zija ndi kubweretsa ku mpingo. Anzathu ankamvetsa bwino pa nkhani yokhudzana ndi kuthandiza osowa kapena pa nkhani yokhudzana ndi kupereka. Umodzi m'Baibulo unaonetsedwa ndithu kambirimbiri, ndipo taonapo nkhani imeneyi kapena zitsanzo zitatu zimenezi za mmene umodzi udaonetseredwa m'Baibulo. Inuyo ndi ineyo kuti tibwere chonchi zaonetsa umodzi, kuti tiyambe kufunsana apa timva kunena kuti ine ndachokera ku Machinga, ndachokera ku Nsanje. Pakati pathu tilinso ndi anthu ena amene achokera ku United States of America, Malaysia, Zambia, Tanzania, Mozambique ndife sakumalawi konkuno. Ngika pa mawu a Mulungu. Tikabala
muli zinthu zimene Mulungu analamulira kuti anthu azichita, ndipo malamulo ake Mulungu alipo malamulo ena amene anapereka mwachindunji, alipo malamulo ena amene anapereka pogwiritsa ntchito chitsanzo chovomerezeka, alipo malamulo ena amene timapeza amene Mulungu anatipatsa pogwiritsa ntchito chigamulo cha nkhani, alipo malamulo enanso amene timapeza makamaka potsatira njira imene timanena kuti chida chokwaniritsa lamulo. Amenewa ndi zimenezi ndi njira zimene timapezera malamulo a Mulungu kapena njira zimene Mulungu anatipatsira malamulo ake kapena ulamuliro wake kuchokera mu buku lopatulika Baibulo. Ndiye kuti pa zinthu chimene chili ndi lamulo kuchokera mu buku lopatulika pogwiritsa ntchito ngodya zinayi izi silimenera kusiyana ngati anthu okhulupirira mawu a Mulungu, silimenera kusiyana. Zinthu zimene malemba amalola kunena kuti tikhoza kusiyana ndi zinthu zimene timazinena kuti tikhoza kunena kuti ndi zinthu zimene zimakhalapo koma pofuna kukwaniritsa lamulo. Matter of opinion Chingelezi. Mwachitsanzo Baibulo limarusa kunena kuti mu tsiku loyamba la Sabata lizidani tizisonkhana Khristu ndi lamulo. Ndiye kuti ililika ya munthu ali kuti amenera kuchita. Kodi Baibulo lidanena kunena kuti mudzikumana nthawi yanji? Ndiye kuti mpingo wa Khristu kudera kwina ngati unagwirizana kuti tidzikumana fokolo koma mawa ndi kumakumana fokolo koma mawa, ndiye kuti akukwanitsa lamulo. Ndiye kuti ngati kudera lina mpingo wa Khristu udagwirizana kunena kuti ife tidzikumana filikolo koma dzulo, ndiye mpingo wa Khristu kumene kukwanitsa chani kodi lamulo. Ampingo wa Khristu amene amasonkhana filikolo koma dzulo sangakanena mpingo wa Khristu amene akumakumana sisikolo koma kumanena kuti inu ndinu akugwa inu. Chifukwa pa nkhani imeneyi ndi nkhani imene timenena kuti tigwirizane pofuna kukwaniritsa lamulo. Koma pa chinthu chimene chidapatsidwa lamulo simakhala kukumana mitu kukambirana mmenera mungochita. Mwachitsanzo Mulungu yemwe akunena kuti pa nkhani yokhudzana ndi chopereka aliyense apereke monga mmene watani wapindulire. Mulungu akuti aliyense apereke monga mmene wapindulira. Ndiye wina azinena kuti sodala anthu akamapereka monga mmene apindulira sizigwira. Ofunika onena kuti ife gomera kwathu kuno tizipanga masika kapena tizipanga cha 10 kuti tikhale ndi zopereka zambiri. Ndiye kuti sakuchita bwino chifukwa lamulo tinapatsidwa choyenera kuchita. Ndiye pamene ndimafuna timvetse kunena kuti pamene tili ndi lamulo ngati mpingo timenena kuti tonsefe tichite chinthu chimene chocho mu nthawi imeneyo mofanana ndithu. Koma pa zinthu zimene tinangouzidwa ndiye kuti zinasidwira m'manja mwathu kuti tikhoza kupanga mosembana ndi anthu ena koma tikukwanitsa njira yomweyo, tikukwanitsa cholinga chomwecho. Mwachitsanzo Yesu Khristu pamene anali ndi ophunzira ake akupita kumwamba mu buku la Marko chapter 16 verse yake number 15 anawuzonena kuti mukani ku dziko lonse lapansi lalikirani uthenga wabwino kwa anthu onse. Ananena kuti lalikirani chani? Uthenga wabwino. Kulalikira ndi kufalitsa. Kodi adawapatsa njira yofalitsira? Sanapereke? Ndiye kuti atakhala zoti alipo anthu ena ake amene atha kuyima pansewu ndikumagawa kuti matract lija, anthu ena ake ndikumatenga Baibulo ndikumayenda khomo ndi khomo. Ngakhala asiyana koma anthu apalamulo sakusiyana, pola sawanitsa lamulo lingati limodzi lolalikira uthenga wabwino. Ndiye kuti chinthu chimene chinthu chofunika kumvetsa. Pali chinthu china chimene chofunika tichidziwe chimene anthu amasokoneza kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi umodzi.
ndiyo nkhani yokhudzana ndi mawu awiri awa. Sindidziwa kuti kayanzanga nomasiyanitsa koma ndosiyana ndithu, ngati simwasiyanitsa ndiyo kuti mmalephera ndinu. Mawu akuti umodzi ndi mawu akuti mgwirizano. Zinthu izi anthu amasokoneza. Mawu akuti umodzi ndi mawu akuti mgwirizano anthu amasokoneza, ndi zinthu zosiyana. Monga taona kale kunena kuti tikamakamba za umodzi tikutanthauza kuyenjana kwa gulu la anthu amene ali ofanana chikhulupiriro komanso cholinga. Ndiye tikamakamba za mgwirizano, mgwirizano ndikupangira limodzi zinthu kwa anthu amene ali osiyana chikhulupiriro. Mumatha kukhala kuti ndinu anthu osiyana chikhulupiriro koma cholinga chanu chimodzi. Ndinu anthu osiyana chikhulupiriro koma cholinga chanu chimodzi. Mukakumana nkufuna kupanga chinthu ija, umenewo ndi mgwirizano, si umodzi. Umodzi umamangika pa anthu ofanana chikhulupiriro komanso ofanana cholinga. Ndiye ngati mwangu osiyana chikhulupiriro nkukafanana ku cholinga, umenewo ndi mgwirizano, si umodzi. Zimenezo nzofunika kumvetsa ndithu. Umodzi ndi mgwirizano ndi zosiyana. Mwina kuti mumvetse bwino ndikutengereni mbuyo pang'ono komanso ndikubwezetsani pamene tili pano. Ndikutengereni mu 2019. 2019 ndi chaka chimene anthu tinapanga masankho osankha kansala wakudera kwathu, MP wokatimirira ku nyumba ya malamulo komanso mtsogoleri wa dziko. Ndiye masankho aja atayenda zinapezeka kunena kuti panali zinthu zina zimene akhoti anaweruza kunena kuti zinasokonekera si zinaende bwino. Ndiye adayika lamulo la 50+1. Pamene anayika lamulo la 50+1, zipani kumalawi kuno ndi zambiri. Ndiye sidaona kunena kuti pa lamulo la 50+1 sizingatheke chimene chimodzi kukapambana kapena kukadutsapo. Ndiye zipani chimene chine zili zimapanga nthawi imene ndi zotere. Tikukumbukira bwino kunena kuti UDM, MCP, PP komanso zipani zina zidagwirizana. Umene uja unali mgwirizano. Anthu aja cholinga chawo chinali chimodzi, chofuna kuchotsa boma limene limalamulira mu nthawi imeneyo, koma chikhulupiriro chawo chidali chosiyana. Chifukwa mfundo zawo pakasinthidwe ka dziko la Malawi zinali zosiyana. Manifesto yawo tinene choncho, manifesto yawo inali yosiyana. Ndiye kunena losiyana chikhulupiriro koma chifukwa amafanana ku cholinga adagwirira ntchito limodzi lofuna kuchotsa boma limene limalamulira. Umene uja ndi mgwirizano, si umodzi. Umodzi umamangika pa kufanana chikhulupiriro komanso kufanana cholinga. Choncho tikuyenda kuti timvetse bwino pa nkhani imeneyi. Zimatheka ndithu kukapeza kunena kuti mpingo wa Khristu uli kudera kwina walandira kalata yopemphedwa kunena kuti muzatithandize kutchalichi kuno mwina tili ndi kansonkhano. Mpingo wa Khristu walandira kalata kuchokera ku mpingo wa Mparuko, kaya mwina Afilikani, kaya CCB, kaya Roman Catholic, muzatithandize tili ndi magawo awa. Mpingo wa Khristu ukapita ndi mgwirizano, ndi umodzi. Ndiri ndi mgwirizano chifukwa mpingo wa Khristu ndi CCB ndosiyana chani chikhulupiriro. Koma ndiye kuti cholinga munthu amene chikafanana chifukwa cholinga chanu chimodzi mufuna mukathandizane zinthuzo. Koma kodi Yesu Khristu adapempherera mgwirizano? Yohane chapter 17. Yesu Khristu adapempherera chani? Umodzi. Ndiye kuti Mulungu amafuna umodzi. Pali kusiyana kwakukulu pakati pa umodzi ndi mgwirizano.
umu muli zitsanzo za anthu amene nawonso adachita mgwirizano osati umodzi. Inde zilipo. Tikapita mu buku la machitidwe atumwi, machitidwe atumwi chapter 22 kuyambira verse yake namba 30 kukalekezera buku la machitidwe atumwi chapter 23 verse yake namba 10. Machitidwe atumwi chapter 22 kuyambira verse yake namba 30 kukalekezera mu buku la machitidwe atumwi chapter 23 mu verse yake ya namba 10. Koma munthu wathu ino tiyeni tingopita pamene tikufuna tiwerengepa, ndipo pa machitidwe atumwi chapter 23 tiwerenga verse ya namba 6 kulekeza 8. Ndiye kuti mavesi enawa ndiye sakuforokoza moti mumvetsetse bwino kuti kodi pamenepo panali chani. Tili pa buku la machitidwe chapter chake cha 23 verse yake ya 6 kulekeza 8. Koma posindikira Paulo kuti ena ndi Asaduki ndi ena Afarisi anafuwula m'bwalomo, amuna abale, ine ndine Mfarisi, mwana wa Afarisi, andinenera mlandu wa chiyembekezo ndi kuuka kwa akufa. Ndipo pamene adatero kugano pakati pa Afarisi ndi Asaduki, ndipo osonkhanawo anagawanika. Pakutitu Asaduki anena kuti kulibe kuuka kwa akufa, kapena mngelo kapena mzimu, koma Afarisi avomereza ponse pawiri. Zikomo kwambiri. Nkhani imene ndi nkhani yokhudzana ndi mtumwi Paulo imene tapeza mu buku la machitidwe atumwi chapter 23 verse yake namba 6 kukalekeza 8. Mwina ndingokubwezerani kwambuyo kuti timvetsetse pa nkhani imene tawerengayi. Tikapita mu buku la machitidwe atumwi chapter 13 timaona kunena kuti mtumwi Paulo anayamba ulendo wake woyamba kulalikira uthenga wabwino umene amagwira ntchito ndi abale osiyanasiyana kuphatikizapo Barnabasi komanso Luka. Ndipo ulendo umenewu udayendedwa kuyambira chapter 13 ndipo unakathera mu buku la machitidwe atumwi chapter 14 ulendo woyamba. Ulendo wachiwiri wa mtumwi Paulo wolalikira uthenga wabwino unayambidwa mu buku la machitidwe atumwi chapter 15 verse 36 kukalekeza mu buku la machitidwe atumwi chapter 18. Ulendo wake wachitatu umene ndi ulendo omaliza unayambidwa mu buku la machitidwe atumwi chapter 18 verse 23 ndipo ulendo umenewu udakalekezera mu buku la machitidwe atumwi chapter 21 verse yake namba 16. Ndiye kuti mu buku la machitidwe atumwi chapter 21 verse yake namba 16 tikapezapo kunena kuti Paulo atatha kulalikira uthenga wabwino anakafikira ku Yerusalemu. Maulendo awiri oyamba aja amati akalalikira ulendo wake makathera ku Antiokeya kumene amanyamukira. Koma ulendo wachiwiri ulendo wachitatu udakathera ku Yerusalemu. Ndiye Paulo atakafika ku Yerusalemu ndikulowa mu sunagogi amakamaka mu kachisi ndikuyamba kulalikira za mawu a Mulungu akuti anthu anamugwira Ayuda. Ndi Ayuda atamugwira amanzenga mlandu onena kuti akuphunzitsa zinthu zosemphana ndi chikhulupiriro chawo, komanso wapangitsa kunena kuti amitundu akafike ku malo oyeretsedwa ndi okachisi amene Ayuda amakhulupirira kuti ndiwo anali malo oyeretsedwa. Ndiye mu buku la machitidwe atumwi chimene chapter 21 Ayuda anamugwira Paulo mukachisi ndi kumumanga. Anayenda naye maulendo ambiri pofuna kunena kuti amuphe. Koma Paulo adazindikira chinthu ichi. Anthu amene amafuna kuti ampange chipongwewo anali Ayuda, ndipo tikapita ku Ayuda anali mitundu, adagawika pa mitundu 7 Ayuda. Ngakhale mwa mitundu 7 imadziwika ndi mitundu itatu imene inali ikuluikulu pakati pawo. Ndiye kuti pa mitundu itatu ikuluikulu pakati pawo tikukamba za Afarisi,
asaduki komanso alembi. Koma anthu aja adagawika pa 7. Ndiye pa nkhani imeneyi imene Paulo amazengedwa mlandu onena kuti wabweretsa anthu a mitundu kumalo oyeretsedwa amene akatsogolera adali Afarisi komanso Asaduki. Ndiye Paulo atapita naye ku bwalo la akulu imene imadziwika kuti Sanhedrin lero kumakhala anthu oweruza 71. Wa 71 anali munthu amene anali ngati wamkulu amene anali wasembe wamkulu nthawi imeneyo. Ndiye Paulo uja kuzengedwa milandu pakati pa bwalo limene linali ndi oweruza 71. Ndikukhulupirira kuti tilipo apa pamene tinapita ku khoti. Oweruza amakhala mmodzi. Koma timaona onena kuti ku khoti ndi kumalo kumene anthu amakalankhula zinthu zosemphana zimene anakonzekera. Umapita ulimba mtima kuti ndikapondapo kana mlandu umenewo ndikauwina. Ukangofika kukulumbiritsa basi zikupi zokha ukambolankhula zina zosemphana zimene unakonzekera. Ndiye Paulo uyuyu tikhale ndi chithunzithunzi chonena kuti akuyima pakati poweruza 71 komanso Afarisi ndi Asaduki ndi alembi adzadzana pamenepo kuti yamve kuti kodi nkhani yake thamotani. Ndiye chimene chinachitika pamenepa nchotere. Paulo atayang'ana pakati pawo adaona kuti pali Afarisi komanso Asaduki ndiye adawapezera kufoka kwawo. Afarisi ndi Asaduki onsewa anali Ayuda ndithu, koma pachikhulupiriro anali osiyana. Afarisi amakhulupirira kunena kuti kuli mzimu woyera, pamene Asaduki samakhulupirira kunena kuti kuli mzimu woyera. Afarisi amakhulupirira kunena kuti kuli angelo. Asaduki samakhulupirira kunena kuti kuli angelo. Ndiye Paulo atazindikira kufoka kwawo uku atapatsidwa mwayi kuti alankhule pakati poweruza. Ndiye kuti oweruzawa achokera mu zigawo zimenezi zosiyanasiyana pali Afarisi komanso Asaduki amene afuna amuweruze ndi gulu la wanthu limene likumumvera. Ndiye anangoyimirira pakati pawo ndikunena kuti ndiye kuti n'chifukwa chake tikubwera pa mavesi amene mbale kuti anawerenga. Anangoyimirira pakati pawo ndikunena kuti inde ndikuzengedwa mulandu, komatu munthu ndine Muyuda ndipo ineyo ndine Mfarisi amene ndimakhulupirira kunena kuti kuli mzimu wa Mulungu, kuli angelo komanso kuli kuuka kwa akufa. Ndiye kuti Asaduki amene ankamugwira Paulo adadabwa kuti sukhala bwanji. Afarisi nkongonena kuti ndiye ndi munthu wathuruyu. Ndiye kuti Afarisi ndi Asaduki asemphana zijawo pamene paja. Afarisi agwirizana ndi Paulo, Asaduki amakudana ndi ndani? Ndi Paulo. Pakati paja panabwera magawano. Chifukwa chani? Anthuwa sadali amodzi koma anapanga mgwirizano pofuna kulimbana ndi ndani kodi? Ndi Paulo. Ndiye tikuona makamaka pa nkhani yakusiyana pakati pa mgwirizano komanso umodzi. Ankasiyana pa chikhulupiriro cha kuuka kwa akufa, pa chikhulupiriro cha mzimu komanso pa chikhulupiriro cha angelo. Koma anthuwa adagwirira ntchito pamodzi pofuna kulimbana ndi Paulo. Pa zikhulupiriro anali osiyana, cholinga chawo chinali chimodzi. Umenewu ndi mgwirizano. Tati umodzi umamangika pa ngodya ziwiri izi, kufanana cholinga komanso kufanana chani? Chikhulupiriro. Ngati mukusiyana chikhulupiriro simungakhala amodzi ayi. Zimenezo zomwe zimafunika kudziwa ndithu. Chingakhale nthawi zina kumadera kwathu timakumana ndi mavuto. Mavuto ena amatha kubwera chifukwa choziyang'anira pasi. Zimatheka kunena kuti mwina gomere imene ife timasonkhana timakhulupirira kunena kuti mu mpingo Yesu Khristu umenena kuti mukhale atsogoleri ndiwo abusa, mukhale alaliki, komanso anthu sitimayenera kuvala uniform ngati chinthu chotizindikiritsa kuti ndife mpingowo. Koma pali mbali ina imene pali mpingo wa Khristu
pachikhulupiriro mukhalanso amodzi ngati ayi kuti mukati mwadzasonkhana tsiku lina pamodzi mukati mwadzasonkhana tsiku lina pamodzi kumakhala kunena kuti umenewo ndi mgwirizano si umodzi ayi chifukwa umodzi wokhulupirira umamangidwa pa chikhulupiriro pakufanana chikhulupiriro komanso pakufanana cholinga choncho zimenezi ndizo zimene zimafunika kudziwa makamaka pa nkhani yofuna kusiyanitsa pakati pa umodzi komanso mgwirizano. Pamene taona kunena kuti umodzi ndi chani taona konso zitsanzo zabwino za mmene umodzi unaonetsedwera m'Baibulo ndipo chofunikira kwambiri taona konso makamaka pa nkhani imene yakusiyana pakati pa umodzi komanso mgwirizano. Tiye tikaoneni gawo lina pamene tikufuna tikaone kunena kuti kodi umodzi kodi ndi zinthu ziti zomwe zingathandizire kusunga umodzi. Ndi zinthu ziti zimene zingathandizire kusunga umodzi. Pa nkhani imeneyi mundimvetse motere, sindikufuna kukamba zinthu zimene zimapangitsa kuti pakhale umodzi ayi, koma ndikufuna kukamba zinthu zimene zimathandizira kusunga umodzi. Chifukwa chani ndaganiza kuti tikambirane za zinthu zimene zimathandizira kusunga umodzi? Umodziwo ndionena kuti Yesu Khristu anawuyika kale, chifukwa ndi chinthu chimene anali anu kodi anachipempherera. Kumwamba kunakhazikitsa kale, kunavomereza kale kunena kuti dziko lapansi nkofunikira ndithu kuti kukhale chani kodi kukhale umodzi. Inu ndine pamwe sitikambirana za mmene tingapangiye kuti tikhala amodzi ayi, koma kodi ndi zinthu ziti zimene zingapangitse kuti tisunge umodzi umene Ambuye wathu Yesu Khristu anawupempherera uja. Tiye tikatsekule buku la 1 Korinto chapter 1 tiwerengako makamaka verse yake namba 10. Tikapita buku la 1 Korinto ndi buku limene mtumwi Paulo pa buku limene la 1 Korinto chapter 1 verse 10. Koma ndikudandaulirani inu abale mwa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti munene chimodzimodzi inu nonse ndi kuti pasakhale malekano pakati panu, koma mumangike mu mtima omwewo ndi mchiweruziro chomwecho. Zikomo kwambiri. Choyambirira pamene pataona kunena kuti Yesu Khristu wayamba ndi makamaka Paulo yamba ndi maonena kuti ndikupemphani mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Mawu kuti mu dzina la amatanthauza mulamuliro wa zimene timaziona mu buku la Kolose chapter 1 verse yake namba chapter 3 verse yake namba 17. Mawu kuti mu dzina la atanthauza mulamuliro wa. Ndiye tikuona kunena kuti Paulo akuyamba makamaka mu verse yake imeneyi kunena kuti akuwapempha anthuwa mu dzina la kapena mulamuliro wa Yesu Khristu. Akuwayikira fundo zimene anthu akuyenera kutsatira ndi cholinga chonena kuti akhale asungebe umodzi. Chinthu china chimene tingaone pa verse imeneyi chonena kuti Paulo akunena kuti ndikupemphani. Paulo anali mtumwi, anali ndi ufulu onena kuti akanangowauza kunena kuti mupanga zizolakwika tsatanizi, koma analemba modzichepetsa kunena kuti ndikupemphani. Kusonyeza kudzichepetsa ndi cholinga chonena kuti anthu amene akuwalemberawo amumve mosavuta. Paja timaphunzira inu ndine kunena kuti alipo anthu ena amene amalangiza za nzeru, koma chifukwa sanatsatire njira yabwino yakufikirira
munthu jasama sintha amakhalabe mu zinthu zoyipazo. Mwachitsanzo inuyo zikhale kunena kuti kumpingo kumene muchokera mkhristu mwamumvera ndi mbiri yoledzera akumamwa chakumwa choledzeretsa. Simungangopita pakhomo pake nkukanena kuti mwayamba kuledzera mwagwa mumpingo takuchotsani ndipo mukapsa. Ayi, imene si approach yabwino. Mupita mukakhale pasi mwayamba kundandaulira modzichepetsa ngati m'bale wanu. Ndicho linga chonena kuti abwererenso kumpingo muyenjane naye. Ndi chifukwa chake Paulo akugwiritsa ntchito mawu amene akunena kuti ndikupemphani akwanitse kudzichepetsa kuti amene akulembera kalataja amumve mosavuta. Ndiye akunena kuti ndikupemphani koma muchani kodi mu dzina lake kapena mu ulamuliro wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo mu vesi yake imene ya namba 10 tionapo fundo zitatu zimene Paulo anazilankhula zimene akhristu aku Korinto amenera kuzitsatira ngati akufuna asungedi umodzi. Fundo yoyamba pamene m'bale wathu amawerenga akuti anawauza kunena kuti munene chimodzimodzi inu nonse. Kuti pakhale umodzi anthu opankhani amalamulo a Mulungu pamene pali lamulo la Mulungu amenera kunena kuti azinene chimodzimodzi samenera kuti azisiyana yayi. Uyu akamaphunzitsa kunena kuti chopereka chimene chimachitika ngati gawo lakupembedza mu tsiku loyamba la Sabata munthu amene apereke monga mmene wapindulira. Ndiye kuti enanso amene akaphunzitse zinthu kodi zomwezo ndiye kuti akunene chimodzimodzi. Koma ngati uyo akaphunzitsa zina uyo akaphunzitsa zina ndiye kuti anthu akhala kuti akutani akusiyana. Choncho ngati anthu akusiyana zolankhula pamalo pamene pamangika lamulo la Mulungu nzosatheka kukhala yani kodi amodzi. Ndiye kuti pakakhala umodzi wokhulupirira mawu a Mulungu kapena kuti tikasunge umodzi ife akhristu timenera kuti tinene chimodzimodzi pa zimene tili ndi lamulo lomangika la Mulungu pakugwiritsa ntchito ngodya folo zimene timaziunika pofuna kupezera lamulo la Mulungu m'Baibulo. Fundo ina imene mtumwi Paulo anayilemba m'buku lomwe la Korinto chapter 1 verse yake namba 10 ananena kuti mumangike mumtima omwewo. Mumangike mumtima omwewo. Mtima wake uli onena chimodzimodzi komanso pa nkhani yokhudzana ndi Yesu Khristu. Inuyo ndineyo inu muli ndi mtima wanu amene mumvera inenso ndili ndi mtima wanga. Pokamba zakunena kuti mumangike mumtima omwewo amadziwa kunena kuti zinthu zimene anthu timazitulutsa kunja zimakhala kuti zaphikidwa kapena zikuchokera muchani mumtima. Ndiye amafuna kuthandizira mpingo wa Yesu Khristu kunena kuti akuyenera kuti akhale ndi mtima umodzi kapena amangike mumtima umodzi pa zinthu zimene mawu a Mulungu analamula. Samenera kuti azisemphana yayi. Zimene zili zimene anaphunzitsa. Chinthu china cha namba 3 chimene tikuchiona pamenepo anawuza kuti mumangike mucheluziro chimodzi. Mumangike mucheluziro chimodzi. Pokamba za chiweruziro timakamba za makuti chiweruziro amatanthauza kuchiyesa chinthu kuti kodi ndi changwiro ya. Ndiye amafuna kuti amangike makamaka mu zinthu zimenezo. Pa zinthu zimene akhristu akufuna kupanga aziyamba kayonsewo aziyesa. Osamangoti inu mapembedza bwanji mapembedza chonchi mudzipanga chonchi ayi. Mukhala pansi ndiye muchiyese ndi malemba. Chimene mwachipeza m'malembacho nonsenu muchite chiti kodi
muchite chimenecho. Kumeneko ndiko kumangika mchiweruziro chingati chimodzi. Ndiye kuti tikuona pamene Paulo wayankhulapo zinthu zitatu zimene zimathandizira kusunga umodzi umene Ambuye wathu Yesu Khristu anapempherera kale. Kodi kumagome kumene tikuchokera timasunga umodzi kapena umodzi wathu umaonekera pano pa msonkhano? Umodzi tikhoza kusunga ndithu, umodzi tikhoza kusunga ndithu. Morani makamaka pakunena chimodzimodzi pomangika mu mtima omweyo komanso mu chiweruziro chingati kodi chimodzi. Zimenezi ndi zina mwa zinthu zimene zingathandizire kunena kuti inu ndine tisunge umodzi wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Palinso chinthu china chofunikira kwambiri chimene chofunika kuti tichione, chinthu chimene chikulepheretsa mu mpingo wa Yesu kuti tisunge umodzi. Chimenechi tikachiona mu buku la Aroma chapter 12 mu verse yake number 16. Aroma chapter 12 verse yake number 16. Tatsekula buku la Aroma chapter 12 ndime yake ya 16. Mukhale ndi mtima umodzi wina ndi mnzake, musasamalire zinthu zazikulu, koma phatikana nawo odzichepetsa. Musadziyesere anzeru mwa inu nokha. Taonapo fundo zimbirimbiri, komano fundo inanso imene taona kuti phatikizana nawo iwo odzichepetsa, komanso musadziyesere anzeru inu nokha. Pamenepo tifuna tikatengepo fundo ya kudzichepetsa. Kudzichepetsa ndi china mwa chinthu chimene chingathandizire kunena kuti tisunge umodzi umene Ambuye wathu Yesu Khristu anapempherera uja. Tikukumana ndi mavuto ambiri ngati mpingo chifukwa chonena kuti kudzichepetsa pakati pa abale ndi alongo palibe. Aliyense akakhala kumadzimva kunena kuti iyeyo amadziwa. Nanji tikachitika mwayi kuphunzirako maphunziro a Baibulo timazimva ngati kuti kumwamba talowa kale. Sichoncho ayi. Tiye tizichepetsani. Ndi zotheka ndithu kukhala losefa amodzi, kusunga umodzi ngati tingadzichepetse. Kudzichepetsa sikupusa. Ayi, kudzichepetsa ndi kupusa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tisamasokoneze. Tisamaone kuti nanga ineyo nkavomereza kwamba kupanga zimene awo amapangazo, zimene akuti nzolondola ndi malembazo, anthu kunja kwati chani. Osamaganiza zimenezi. Chabwino mukafuna maganiza zimenezo musamanene kuti anthu ati chani, koma mudziyikapo kuti Mulungu ati chani. Chifukwa mukekapo kuti Mulungu ati chani, Mulungu akachonga kuti mwachita bwino, ndeti mu mtima mwanu ndine silizirani kodi silizitsutsa. Koma kuzitsutsa kukumabwera chifukwa chonena kuti tomati anthu ati chani. Patakhala kudzichepetsa pakati pa abale, mpingo nzotheka ndithu kusunga chani kodi umodzi. Choncho ndikupempheni kunena kuti tiye tigwiritsitseni ngodya zinayi zimene taziphunzira lerozi, kuti ngati mpingo wa Yesu tisunge umodzi. Ngodya zake ndi ziri: kunena chimodzimodzi, kumangika mu mtima omwewo, kumangika mu chiweruziro chomwecho, komanso kudzichepetsa. Zimenezi zitithandizira ngati mpingo kunena kuti tisunge umodzi. Taphunzira zambiri zakhani okhudzana ndi umodzi. Umodzi tikukambapa ndi umodzi wokhulupirira. Umodzi wokhulupirira. Tikamakamba za okhulupirira timakhala tikukamba za Khristu. Kodi Khristu ndi ndani? Ndi munthu amene amapemphera mu mpingo wa Yesu. Unkutheka kuti pakati pathu alipo anthu ena amene samapemphera mu mpingo wa Yesu. Inu amene simapemphera mu mpingo wa Yesu nzosatheka kusunga umodzi. Koma kuti musunge umodzi mukuyenera kuti mutani. Pamene mwamva mawu a Mulungu chonchi, mumayenera kunena kuti mukhulupirire kunena kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu.
monga mmene buku la Marko chapter 16 verse number 6 koma mwachidula amatanthauza kuti kumiza kapena kuti kuvika. Mukuonera kuti mumizidwe m'madzi ambiri kuti machimo anu amene mmachita musanakhale mkhristu akhululukidwe komanso kuti mukapeze chipulumutso komanso kuti muonjezeredwe mu mpingo wa Yesu. Mukaonjezeredwe mu mpingo wa Yesu ndi pamene mungasunge umodzi. Munthu sungasunge umodzi ngati suli mu mpingo wa Yesu nzosatheka. Nkuthekanso mulipo ena pakati pathu inu akhristu amene munaphonya ngodya zimene zingathandizire kuti tisunge umodzi. Chofunikira ndi chani pamene mwaphunzira muvomereze kunena kuti mmalakwitsa komanso musiye machimo anu. Choncho pakati pathu tikhala nayo nthawi ya mayitanidwe imene itani anthu amene akufuna kubatizidwa kuti aonjezere mu mpingo wa Yesu azisunga umodzi komanso anthu amene anaphwanya ngodya zimene zimathandizira kuti tisunge umodzi. Nthawi imeneyi ndimpempha m'bale wathu wa nyimbo abwere kutsogolo kuno azembe nyimbo ya mayitanidwe imene itani amene afuna kubatizidwa komanso amene akufuna kulapa. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse kolero ndi nthawi zonse. Amen.